Karbi Anglong ahamphang asong atum pen pherangke amei kepha. Bokajan Block Congress Committee pen patirpi ponsi NH 36 kacheleng atovarpi angbong dharna kangni. Assam Olympic Association pen Guwahati Dighalipukhuriya Latasil Point along COVID-19 akeso avur aputhak cherokdok amei padopon. Kardom, KAT News abirta thanbang neli Arun Lekthe, non birta angton pen arju-iktha. Karbi Anglong alongle karekomji aphansi Border Tribal Welfare Society a-NGO keparjap lapen Karbi Anglong alongle Naga aphan kejor pu alam ke ahok kali pusi pherangke amei along lamthe than paklarpon. Karbi Anglong alongle Naga atum aphan kejor pu akoi nangkipi aputhak ke amo kevangve alam lapen ardi kave alam pusi Border Tribal Welfare Society akonchunbang Leon Engleng pen pherangke amei along ningje. Naka ha nani anaka le pen nelitum keklem rapet kali. Dak Karbi Anglong kedo anaka atum pensi nelitum ke committee ta keseng. Lapen labangso committee people anaka atum pen seng nangkok. 2014 ta lason atovar aphan keklem dam dolo. Sita bang halapu naka atum pen bang ADC SP vanglo, bang ekdom direct Home Ministry pen vanglo, itum pu Karbi Anglong pen keklem dam development akam aphan ke nangphlung ruklo, a-JCB pen, a-engineer pen, a-labour pen sob kadokave pen nangphlung ruk. Klem dam un-e. Lasi labangso akam kapachunji aphan pulo tangte nelitum alanglitum pen, nelitum angbong hadak kaita mesen nangji, dorapet nangji, nelitum angbong chebong nangne, churi nangne pu ajoine pensi nelitum labangso committee ke keseng. Lapen labangso committee ke komatne aphan longle kejorji, komatne aphan longle kahodaiji pu akam nelitum klemkle. Lapen nelitum along ta right ta ave lagi. Lake bang authority alongsi right do. Leon Engleng komatlo, ma Thangsing Timung komatlo, alanglitum je Karbi Anglong alongle naka atum aphan kipiji ajakong nelitum along do he. Ave. Lasi la nelitum aphan nangkekoi, lake alanglitum non amat nelitum aphan, alanglitum diya sitame nangchohang nangji pusi neli ahin pen alanglitum aphan kachiningri. Laso bangso a-press meet along pen neli nanglitum aphan kachiningri. Pherangke amei along KSA kongchunbang Thangsing Timung, KSA ameiphu Simeon Rongphar, KYO ameiphu Jackison Terang, ASU akongchunbang Sorjun Hanse lapen Bijoy Teron atum pen tame Karbi Anglong adui ahoi karekomji aphansi Karbi Anglong arat cheto nangji lapen arjap thip nangji kali pulote mo arnisi Karbi Anglong alongle konbompo pusi pherangke amei along ningje renti. মই ক'ব খুজিছোঁ যে কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ ফালৰ পৰা বহুত বছৰৰ পৰা যে কাৰ্বি আংলঙত এনক্ৰ'চমেণ্ট হৈ আছে বুলি আমি কৈ আহি আছোঁ। আছাম নাগালেণ্ড বৰ্ডাৰ কিয় নহওক, আছাম মেঘালয় বৰ্ডাৰ, আমাৰ কাৰ্বি আংলঙে বৰ্ডাৰিং কৰি আছে। গতিকে ব্লক 1, ব্লক 2 এৰিয়াত মেঘালয় আজিও এনক্ৰ'চমেণ্ট হৈ আছে। আৰু আছাম নাগালেণ্ড বৰ্ডাৰ, যিটো আপোনাৰ কাৰ্বি আংলং ডিমাপুৰ, এইটো বৰ্ডাৰো বহুত বছৰৰ পৰা আমি কৈ আছে যে নগাবিলাকে এনক্ৰ'চমেণ্ট কৰি আছে বুলি আমি আগৰ পৰা আমি কৈ আহি আছোঁ। গতিকে মই আজিও এইটোৱে ক'ম যে কোনোবা সংগঠন, যি সংগঠন যি নহওক, যে কাৰ্বি আংলঙত যদি বা অসমৰ মাটি যদি এনক্ৰ'চমেণ্ট হৈছে বুলি কোৱাটো মই মানিছোঁ, হয়, সঁচাকৈ এনক্ৰ'চমেণ্টটো হৈ আছে। কিন্তু সংগঠনৰ নাম মই, নামটো মই পাহৰিছোঁ, কিন্তু সংগঠনো ইমান ফেমাছ নহ'ব পাৰে, সেইটো কাৰণে মই শুনিও পোৱা নাই সংগঠনৰ নামটো। যি সংগঠনে যোৱাকালি প্ৰেছ মিট গুৱাহাটীত পাতিছে, কিন্তু তেওঁলোকে কোৱা তাতে মানে পাঁচজনমান নাম উল্লেখ কৰিছে। এইটো যোগেদি তেওঁলোকে যিটো ৰাজহুৱা কৰা, এইটো কথাটো সঁচা নহয় নেকি বুলি মই ক'ব খুজিছোঁ। কিয়নো তাতে ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্ট ফালৰ পৰাহে তাতে ফৰেষ্ট ৰোড বনাই আছে বুলি আমি গম পাইছোঁ। আমি, we have approach, আপোনাৰ DFO-ক মই সুধিছিলোঁ আমাৰ কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ ফালৰ পৰা, তাতে প্লেণ্টেশ্যন কাম কৰি আছে, তাতে ফৰেষ্ট ৰোডহে বনাই আছে। তাতে কোনোবা নগাবিলাকে, মানে কাৰ্বিবিলাকে নগাবিলাকক আহি কিনে, আহিবি তাতে দখল কৰিবি বুলি কোৱাটো আমি শুনিব পোৱা নাই। যোৱাকালি টাইমছ 8ত সদৌ অসম একত্ৰিত যুৱ পৰিষদে যিহেতু মন্তব্য দিছে, এইটো একদম মিছা কথা। আৰু দ্বিতীয় কথা যে এইদিনা ভিডিঅ' ভাইৰেল হোৱাৰ পিছতে যিহেতু NCL-ৰ CM ডাঙৰীয়া আহিছিলে, মই এটা ক'ব বিচাৰিছোঁ, তেওঁ আহিছে, মই একো ক'ব নাযাওঁ, কিন্তু তেওঁ ইয়াত অহাটো মানে একবাৰ আমাৰ ইয়াত বৰ্তমান থকা CM ডাঙৰীয়াক জনালে ভাল আছিল বুলি মই ভাবোঁ। যিহেতু আমাৰ এটা ডিছপুট এৰিয়া, অকল এতিয়াৰ পৰা নহয়, আগৰ পৰা অকল আমাৰ এইটো নাগালেণ্ড আৰু কাৰ্বি আংলং বৰ্ডাৰ বুলি নহয়, আমাৰ ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং আৰু মেঘালয় বৰ্ডাৰো ঠিক তেনেকে ধৰণে তাতে পৰিৱেশ হৈছে। গতিকে ইয়াত অহাটো মই ভাবিছোঁ যাতে আমি যাতে এটা ইলেকশ্যন আগে আগে সদায় আমি গম পাওঁ যে এটা কমিউনেল কনস্পিৰেচি হৈ থাকে। গতিকে আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ অসমবাসী ৰাইজক যাতে এইটো যাতে কোনো থাৰ্ড পাৰ্টি নোহোৱাকে আমি দুইখিনি মানুহ মিলি একেলগে আমাৰ সীমা আমি ৰক্ষা কৰিবৰ কাৰণে আমি একজোট হৈ আমি এই গোটেই সমস্যাবোৰ সমাধান কৰিব লাগে, এইটোৱে মই বিচাৰোঁ। বৰ্তমান এইটো আমাৰ প্ৰজেক্টত নাই আৰু তেনেকুৱাটো আমি জনাও শুনা নাই। কিন্তু কোনোবা কোৱা আমিওতো শুনিছে, কিন্তু আমাৰ মেইন প্ৰজেক্টটো আমাৰ হ'ল আমাৰ তাত forest existing road, যোনটো আমাৰ বৰ্ডাৰ বুলি ক'ব লাগিব, বৰ্ডাৰ ৰোডটো আমি সোনকালে বনাবলৈ কাৰণে আমিওতো লগতে Karbi Anglong Autonomous Council Hamren Branch Secretariat pen chekoinot PNRD pen kekimpon a guest house aphan sirkep kep bak tanglo, bonta non an ningkan throksi sose tanglo sitame kekim kerang thu theklongle. Iphong sai keklem ingtonkok pen thangnat ke-ot thuthedet ajok nonke rikang jirhet anpinlo. Labangso ahem kahumri dam ahut kelong dam ateng ke keklem nangjilang ke doparpelo. Ceiling tangtechet, wiring lapen color kevit nangji ma sapso dolang, anpar ke keklem nangji asonsi avelo. Sitame ephong ingtonkok pen ningkan throk throksi bikok ajok chelong chainong lutjamsi ahem ainghap heihei ta non ke heno laplo. Rongsopi angbong chitsi hem tangte pangting sang bikok ajok ajo apor ahut ason ke kachehelat anta phere thumeme anpinlo. Hamren rongsopi arlo mesen guest house akenangsot athe aphrang pen kedotang ahem anta sub division pen district ahempi kepinchongdet ajok department asaikhi lapen raikom asaikhi atumsi cherai laplo. Labangso a guest house kekim pen ajok Hamren arat aphan kerap dopo pura penang aning cheparong rentilo. Bonta ahem patangte pen pangramso ajok nonke thangnat ale avedetsi chemanlo. Lasi PNRD pen laso aputhak kopi akebeng kephan pensi kepatangtedet ma laso aputhak Hamren arat atum karju pado. Bokajan Block Congress Committee atum pen Chiti niphai nerkep arni adap porphai kre-isi apor malom pen NH 36 kacheleng atovarpi Dillai along dharna kepadopon abirta pherangke Bishnu Lekthe pen birta nangpale. Dillai NH 36 kacheleng atovarpi angbong along Karbi Anglong District Congress Committee pen dharna kepadopon apor ahut Karbi Anglong District Congress Committee achunbang Sotro Teron pen lamthe kejaipon ke Narendra Modi asorkar vangdet pen tovar heihei ta henopik anlo. Lasi puthot Congress asorkar vangthulote tovar heihei melappo pusi ningje lapen Bokajan Block Congress Committee adun meiphu Lokheswar Teron pen lamthe kejaipon ke tovar chotle kememe kali bonta BJP ke rat aso aphan kapachobai lok alangli pen lamthe arbokpon. Kopi aputhaksi kachingrumlo sir? La nelitum kachingrum la Congress sorkar pen kachingrum abangke labangke tovar condition koson keheno laso alamthe aputhaksi nelitum ladak pini protest kedo nangkoklo. Narendra Modi asorkar pini arni anta tovar keme theklongle ilitum. Laso alamthe aputhaksi nelitum pini ladak dharna kedo nangkok ba laso alamthe lo. Nelitum asorkar vanglo pulotangte koson ma keme nangji, aphrang nelitum Congress asorkar dobom ahut pulotangte kolong tovar keme ke ilitum theklonglo. Jitu non jongsi nelitum Congress sorkar haidetle pulotangte koson ma aphrang ason akeme ason thakthaksi nelitum klempon thujipo, bor-ipo. Arni, ning keduk arni, lasonsi mandetlo. Okol ladak Karbi Anglong pu alam kalilo, whole India ta labangso a protest mate dharna pini arni ke along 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 sita dolo. Lasi nelitum sitame dak Bokajan block ahin pen sitame, Bokajan Congress block Congress pen ahin pen sitame nelitum ta laso program en dunsi pini arni ladak Dikrong along la National Highway 36 along tovar kaheno majok ta theklong hurlo, majok ta damlong hurlo, sitame akimi pu abangke non pini arni anta nelitum theklongle, dunlongle, gari pen sitame helalongle. Labangso ajaimek along MAC barim Borsing Rongpi, Borjan MCC ameiphu Birsing Ingti, MMCC Borjan ameiphi Nilima Hansepi, BCCI achunbang Dakiram Singnar, BCC achunbang Rensing Inghi lapen Borjan MYCC ameiphu Rajesh Rongpi pen chenglok ongdung atum chetongdun. Non malomso apor aphan birta mungton pon-ik sinang. Want to increase the productivity of your crops? Or thinking to buy machinery, tools and agricultural equipment? Here's the one-stop destination for your needs. Hanse Agricultural Machinery and Tools Private Limited and Hanse Automobile Private Limited is here to fulfill all your needs. Here you will get three wheels auto rickshaw, auto truck, tractor, power tiller, tempo, etc. Facilities and tools available are water tank, two-wheel farm hand tractor with reaper, cage wheel, land leveler, cultivator, rotavator, hydraulic trailer, etc. For loan facility and further details, please contact at 7002045078 or 9854923592. Hanse Agricultural Machinery and Tools Private Limited and Hanse Automobile Private Limited, Rongkhelan, Diphu, Karbi Anglong. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Assam Olympic Association ahin pen Chiti niphai nerkep arni Dighali Pukhuri Latasil Point along COVID-19 akeso avur pen kachingrai thekji aphan mask ke-enverji, kaike amat ri kechepangthirverji lapen hand sanitizer haihai ke-en nangji aputhak special awareness program kepadopon abirta KAT News asai hem along birta nangle. City Police Commissioner Munna Prasad Gupta IPS pen kangpupon COVID-19 aputhak cheroktok ajaimek kangpupon amei along veteran journalist and core committee member Assam Olympic Association Pranay Bordoloi, Assam Olympic Association Vice President and core committee member Bishnuram Nunisa, Vice President Anup Chaudhary, Media Committee Chairman Rajiv Prakash Barua, Assistant Secretary Baba Jyoti Goswami, Executive Member Upen Chakraborty, Hiren Gogoi, Alok Tripathi, lapen Gautam Chaudhary pen anparta Assam Olympic Association members Imtiaz Ahmed, Convener Media Committee, Assam Olympic Association Print Media, Electronic Media, lapen photojournalist atum chetongdun. Bokajan angkang along kedo Lahorijan Sabiri alongle along honthe meme angtan pen kevang akhei atum longle keparlo alam pen suluk sodak atomon kejap abirta nonjong pherangke Bishnu Lekthe pen birta nangpale. Karbi Anglong pen Nagaland ahoi Lahorijan Sabiri alongle honthe meme angtan pen kevang akhei atum longle keparlo alam pen Bokajan rongsopi along suluk sodak atomon kejap. Sabiri along ke-e karche sa arong anta phu-et chor-et si pasam pitang anpinlo pusi chinidun. Anparta Adivasi akhei mate Sabiri along keklem akhei atum kachekim ahe anta parlo pipon-et puta chinidun. Pinpur me kedamtang arni penta Karbi Anglong pen Nagaland ahoi Sabiri malom honthe meme angtan pen kevang akhei atum aron re pen hem kachekim alam pen chesong ajaimek kedeng tap apor pen apor padopon abirta longdun. ইয়াতে 300 ঘৰমান হ'ব ছাৰ, পূৰা চাইডে চাইডে এনক্ৰ'চমেণ্ট কৰি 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 পূৰা ভিতৰলৈ সোমাই গ'ল। সদায় চাহ গছ কাটি কাটি সিহঁতি ঘৰটো বনাই থাকে। এইটো কেতিয়াৰ পৰা চলি আছে এইটো? এইটো ছাৰ আপোনাৰ ঘৰ বনোৱাটো 2000, নহয়, না, পৰা ষ্টাৰ্ট হৈছে। তেতিয়াৰ পৰা ইয়াত বেদখল চলি আছে? অ, বেদখল চলিয়ে আছে। আৰক্ষী প্ৰশাসনে একো ব্যৱস্থা লোৱা নাই? প্ৰশাসনকতো আমি খবৰ দি থাকোঁ, কৈ থাকোঁ, তাৰ পাছত সিহঁতি আহি মানা কৰে, কয় যে কৰিব নালাগে, আমি চাম। সিহঁতি চাম চাম কওঁতে সিহঁতি ৰাতি ৰাতি আকৌ ঘৰটো বনাই লয়। বনোৱাৰ পিছততো আহিলেতো আকৌ ঘৰ বনোৱা জেগাততো সেইটো ঘৰ বনাই মানুহ সোমাই থাকে, তেতিয়াতো আকৌ কেছ লাগি যায়, তেতিয়া আমি ভাঙিব নোৱাৰোঁ। এই মানুহবিলাক ক'ৰ পৰা আহি ঘৰ বনাইছে, কিবা জানে নেকি? ক'ৰ ক'ৰ পৰা মানুহ আহি ঘৰ বনাইছে, কোনোবা নগাঁৱৰ পৰা, কোনোবা বৰপেটাৰ পৰা, কোনোবা নলবাৰীৰ পৰা, ক'ৰ ক'ৰ পৰা আহি আহি ইয়াতে দখল কৰি লৈছে। যিখিনি কথা চথা পাতি আমি বুজি পালোঁ, মাটিখিনি মানে অলৰেডি তেওঁ ঘৰটোতো ভাঙা হ'লে তেওঁলোকৰ, আৰু এই তেওঁলোক আমি যি প্ৰশাসনৰ পৰা ব্যৱস্থা ল'ব লাগে সেইখিনি আমি ল'ম, আৰু আমি ARO office আৰু ডিফু কাউন্সিলত জনাম যে মাটিখিনি কাৰ হয়, কেনেকে, আৰু যি মানে তাৰপিছত যি ব্যৱস্থা ল'ব লাগে আমি লোৱা হ'ব। মানুহখিনি অলৰেডি বুজা কৰা পঠোৱা হৈছে। দেখা গৈছে যে এই সমস্যাটো তেওঁলোকৰ দীৰ্ঘদিনীয়া বুলি কৈছে, কিন্তু আজি পৰ্যন্ত কোনো ধৰণৰ সমাধান হোৱা নাই। তো এই ক্ষেত্ৰত আপুনি বিশেষভাৱে কি ব্যৱস্থা গ্ৰহণ কৰিব? মানে আপোনাৰ যেতিয়া আমাৰ যিকোনো এটা কেছ চলে, তেতিয়া দুয়োপক্ষৰ মানুহ থাকিব লাগে। বহুতবাৰ কি হৈছে, আপোনাৰ যিটো বাগানৰ পক্ষ, যিটো মালিক, তেখেত বিশেষকৈ অসমৰ বাহিৰত থাকে, তেখেতসকলৰ ফালে বহুতবাৰ মানে এবচেণ্ট থকা গৈছে, সেইকাৰণে কেছটো আগবঢ়াব পৰা নাই। এইবাৰ আমি ততাতৈয়াকৈ যিমান সোনকালে পাৰে এইটো সমাধা কৰি মানে এইটো পাৰ্মানেণ্ট চলিউশ্যন এটা উলিয়াব পাৰে, এইটো কাৰণে ব্যৱস্থা কৰিম। আজি বাগানৰ মালিকে যোগাযোগ কৰিছে নেকি আপোনালোকৰ লগত? নাই, আমাৰ লগত একো কৰা নাই। ছাৰ, যি মানুহ ইয়াত বহি আছে, তেওঁলোক ক'ৰ পৰা আহিছে বুলি গম পাইছে আপোনালোকে? এইবিলাক আমি মানে তদন্ত হ'লেহে গম পাম, এইটো একজেক্টলি আমি ক'ব নোৱাৰিম। বৰ্তমান পৰিস্থিতি নিয়ন্ত্ৰণ নে, ছাৰ? অঁ, এতিয়া ঠিকে আছে পৰিস্থিতি। আমি সোনকালে তেওঁলোকক এটা পাৰ্মানেণ্ট চলিউশ্যন দিব বিচাৰিম, যাতে এইবিলাক আৰু এনেকুৱা চিটুৱেশ্যন যাতে আৰু আমাৰ মানে ফিউচাৰত আৰু নহয়, এইটো কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিম। ঠিক আছে। Lason thakthaksi nonjong ta Bokajan along kedo Lahorijan Sah Biri alongle alam pen ongdung atum kachesong asai kedeng padopon. Karbi Prime Time abang la-ansi kangton peklo, dome thakme, kurvangthu.